Buɣubila a bi chɛli a ŋmɛli headmaster. Ti zaŋla bia ŋɔ na ni o karim lɛbila dɔkta ka a gbaai alikawuli na n saɣasiro ka n ti le gbaaga ka a fimgiro nyɛmbiɛrim ka ti ŋmaaro la vidiyo ka ti ŋmaaro la vidiyo. N kuɣu la maa kuɣu shɛli kuɣu zaŋ tiba ka chaŋ. Sai chɛ ka kpuɣi kuɣu la. Man ka ŋma jiri mani n nyɛ yili ŋɔ yiŋɔ ma mini dirili mani sun tiŋgbani mani ni tooi gbi buɣa n ti ya zaɣ nyaŋ zaɣ kurila bi yila polo yi paŋ ma zuŋɔ. A kuɣu bila a bi chɛli a ŋmɛli case. Who sent the people away? Who know? Hey, I don't know how to even you gonna come inside me. I don't know. Jesus Christ. Jesus Christ. Tuun shɛli a ni wumsi a duu ŋɔ maa wuhi o ka o be nyɛ o tumdi ŋɔ maa, a yɛn saɣi la ti. Wai kuɣu kpali doo yili a bi ta kuɣu bila a doo yi kunna. A kuɣu bila a bi chɛli a ŋmɛli case. Naawuni nya m-bɔhi a tiŋ. A ni niŋdi bia maa shinshɛɣu ni shɛm maa, o ni gba man ku tooi niŋ li bee? Man ku tooi niŋ la ŋɔ maa? Eh? N ku tooi niŋ li bee? Naawuni zuɣu a lɛbi kuɣu bili ŋɔ maa. Uma. N yɛn zaŋ li mi n-chaŋ gbaŋlan yiŋa. Uma. A wuhiri ba noli ni ka practicals maa ka di kani. Bɛ ti sa exams maa di faili. Ka lala headmaster nim maa zaa bɛ wuhirila bihi maa shinshɛɣu ni ka bɛ gbaai naan wuhi bia maa ka o gbani shɛm maa. A kuɣu bila a bi chɛli a ŋmɛli case. 3 plus 2 zaɣ kɔŋ ni baŋ. People don't know, but who got her? People don't know, but who got her? But who will talk him? Let me will talk him. Man tara su in lala mɔgɔni man tara su ala to masɔliya man tara su Where? la la ila man tara su headmaster kubili virgin yeah kubili virgin kubili virgin. A kuɣu bila a bi chɛli a A kuɣu bila a bi chɛli a ŋmɛli case. Muleya lapsi. Muleya lapsi. Hey, Muleya lapsi. Apila ladi kabasanto. Be azula moto. Ti pam malila sali sifa, amaa ka ti hala lee bi taɣili sali halli. Domi gbuɣingbana ka ti pili gbahiri dira. Toondani ŋun tuya ka o be biɛri kasi, ka o nyaaŋa maa yuuni o ka doli. A yɛliya ni a bi diri jaŋa, amaa ka lee bi chihiri jaŋ bim. Ŋɔ kani ŋɔ kani maa ka be din ni. Nayiɣi yi zaŋ piɛ kariga chaŋ ti zu nyubira ka bi gbaagu, ka bɛ bi gbaai tayaɣa di gbaari piɛ kariga wula. Sinii tulli ka ti yaa yɛn yuli ŋɔ, a ni nyɛ case. Nyama looya gbaɣinli yɛla ŋɔ, kpambi yi ti bi lihiri di zuɣu, o ni nyɛ case fa. Bɛ daa piigi o mi jiŋli mam, ka o mali fɔŋ ŋɔ ni m-puhiri jiŋli. Waazu din daa nyɛ biɛri yoli kam la zaa, o daa niŋya, amaa ka be lala tuma ŋɔ ni, a ni nya case. Sinii tulli n-yaa bɔŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli m-beni. Naam. Yawa ninkurugu, o bi chihi sambani duu duubu. N-haai duri n-ti bipuɣinsi luɣ shɛŋa, ka paari bipuɣinsi maa nimaani din mali tiŋgbani. Ayo, nyɛ ninkuru yino ŋɔ ka bɛ gbaaga. Ayo. Keesi ka a nya ma. Ni problem gba. Zama, zama, zama. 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 Ninkuru gba nya. Ninkuru gba nya. Ninkuru gba nya. Ninkuru gba nya. Afa ni ma ma nya ni ninkuru zina lana. Ninkuru zina to ninkuru zina la n bɛ ʒini ni kiyama da bi ti fiɛma. Nya n bɛ ʒini ni ninkuru zina lana kiyama da bi ti fiɛma. A ni nyɛ case. Shimoke, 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 anye case. Bamoke, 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 anye case. Shimoke, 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 anye case. Bamoke, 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 anye case. Mama di dada, papa di dada. Mama di dada, papa di dada. Mama di dada. A ni nyɛ case. Ni ka nya ŋa maa, a yi tindi ma, a ni nyɛ case. La ka yɛra maa. Ajaja ni nyɛ case. Ŋuni? Ajaja a nyɛ case. A nyɛ case. Ŋuni ni nyɛ case, a nyɛ case. Zama a paɣa m-bala. Ŋuni? Ŋun paɣa. Ŋuni? Ma paɣa m-bala. A bi yɛli ma m-puli na nyina. Ajaja. Ajaja. A nyɛ ni kpɛŋɔ maa na, di dii pala kaman yɛtɔɣ gbaliŋ n-nyɛ li. Di yi kuli niŋ ka a nimbili kaki ka yuɣim pini chani nyɔŋ ni ni o ti bo liɣiri damini ka n yɛra maa kpakpuli ŋun pun nɛm li mi ka deegi ka deeri o chaaji. A ni nyɛ case. Gbalima n-naan deei suhu. Di yi niŋ ka bɛ moli jiŋli, ka a niŋgbuna ni kabisa, ka a mali tiri amaŋ a sani, a ni tooi vali ka chaŋ ti puhi jiŋli. A ni tooi vali li ka puhi a duu. Di pala a ni vali li ka kpe jiŋli ni di ti puhigi, a ni ŋme churi jiŋli maa ni. Di zuɣu puhirila a duu. Vula ka a bɔri ni n yɛla, naari lan nyɛ ma ka kpe n yɛla ni. Bɔzuɣu ka a jɛma? N ku je a mi. Suhuyurili mi n-nyɛ doo mini paɣa ni suhu di bi gbaaga n je a. Salma, zom na n-ŋmɛm ma taba. Ui! Salma. A ni nyɛ case. Tiŋgbani, tiŋgbani, ɛhɛ, ɛhɛ, wamiya, wamiya, tiŋgbani, tiŋgbani. Tiŋgbani chamiya, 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 wamiya, wamiya, wamiya. Tiŋgbani, ehe, ehe, ehe. An nyɛ case di bɛ a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali di zaɣ bɔb. Haji nyɛla diini Islam daantalisi la yini din kpaŋsiri ibaada yiko yi beni. Vihigu din bi yoli wuhiya ni haji niŋbu yɛli gola galisiya pam. Lala ŋɔ zuɣu niri kam ŋun yɛn niŋ haji yuuni ŋɔ kuli mali wɔri tuya ka o dolila haji agent so ŋun mali zaɣa ni niriba, aadalichi, baŋsim, milinsi, valiŋ ni wuntizobo. Insha Allah Hajj agent nyɛla haji agent ŋun mali zaɣa ni haji tiri kam balle ninkura la n-nyɛ aadalichi ŋuni n-valimi o tuma shee milinsi Makka mini Madina ŋuna ka mani lahi yɛn yɛli ban daa niŋ zuɣusuŋ n-doli Insha Allah Hajj agent n-niŋ haji yuma din gari la dihi tabili ka di shɛhira ni Insha Allah Hajj agent kpee kani. Pɔŋɔ ŋuna bɛ dalindila bɛ paasinja kam nɛma din ku che ka bɛ nɛma barigi balle di ti yiɣi kafiri. Yaha! Insha Allah Hajj agent mali afa bihi ka bɛ sɔŋdi haji tiriba ka bɛ sɔŋdi bɛ paasinjanima ka bɛ niŋdi ziyaara viɛnyɛliŋga n-tam kalinli zuɣu. Tɛha Insha Allah Hajj Agency m-bɔŋɔ, ti mali shili yuuni ŋɔ pam n-zaŋ zali ni ti ʒi i haji tiribu zaŋ chaŋ ti niŋ haji yuuni ŋɔ. Haji zaɣ maŋmaŋli ka ti bɔri ni ti zaŋ ya chani ti niŋ. Di zuɣu ti suhiriya pam ni yi yina ka ti niŋ passports maa n-tin ya. Naawuni gaafara ka ti yi ʒiya chaŋ ti paai haji. A ni niŋ haji zaɣ maŋmaŋli, Hajj Mabruk, ka kuna nti tɔɣisi ban na bi niŋ, ka Naawuni yu ka gbari a yina n-doli Insha Allah Hajj Travel and Tours. Domi ti ni daa ʒi shɛba chaŋ bɛ kuna ti tɔɣisi ti tuma ni nyɛ shɛli. Mabia, pɔŋɔ ŋuna Hajj Board tuma duzuɣu nim yina n-ŋmɛri kuŋ tiri nir kam ŋun niŋ niya ni o niŋ haji jaande ni ti kpaŋ ti maŋa n-yo ti haji liɣiri n-naagi kahikahi chira ata ka haji niŋbu saha naan yi paai. Insha Allah Hajj Agent Office bela Double Road n-ʒe n-tuhi yɔɣu ni duu la. Yɛri ni a yɛli di ka biɛhim biɛɣu. Mabia, biɛhigu puuni yɛda niŋbu to pam, amaa balli kam Musulinnima nti pahi Fulaan Musulinnim niŋ yɛda ni Insha Allah Hajj Agent nyɛla Haji Agent suŋ Alhaji Ibrahim Naɣidari m-bala. Haji tiri kam ŋun doli Insha Allah Hajj Agent n-niŋ Haji mi yɛlimuɣisira pia piiri maŋli, a talahi kam leegi o dini. Bolimi Insha Allah Hajj Agent tangali mihi lambanima ŋɔ zuɣu ka wum suhudoo ni naani alizama. 0244 870 304 ni 020 751 7722. Ninvuɣ maŋa ni aadalichi m-be bɔba ni yaɣa n-tabiri sɔŋdi Insha Allah Hajj Agent ka tuma ŋɔ tumda. Alhaji Nashiru be Gunuyili, Ababu, ka o tangali mihi lamba nyɛ 0244 819 644. A ni tooi yo a Haji liɣiri n-ti o. Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ ka o tangali mihi lambanim nyɛ 0244 141 104 n-ti pahi Shehu Abdullahi karimba n-nyɛ o ka o wuhiri Imam Ali makaranta din be Saliga la ka o tangali mihi lamba nyɛ 020 828 6363. Yom a Haji liɣiri n-ti Insha Allah Hajj Agent ka o mala shili m-pahi yuuni ŋɔ Haji tiriba ni. N pa dihi tabili ni n ni yi nyɛ dakoli la, na dakoli la m pa yi dakoli maa. N di bɔrimi ni n sɔɣi ka zaŋ o n-chaŋ a bia nyɛla a bia o ni ti saɣi ni a ni labisi a bia. Ka tuma ka a lee tumdi maa? Zuŋɔ shee a wuhi ma tuun shɛli a ni tumdi maa gbunni. N sa tiɣirila puudɔɣiri bia la bɛ zuɣu. N dɔɣim maa ni a yihila takahi. N bi dɔɣimi ni a chani ka takahi gbabi a luɣili kam. A paɣa maa lee be a ni? Aa! Wula ka yi mali bia a kpuɣi paɣa na nti mali paɣa maa dɔɣiri bihi? Bia maa yɛli paɣa. Domin piligu maa di daa kul niŋla ka ti yɛn ti nya zuɣu suŋ ka yi biɛɣu ka kab kpɛna ni o sala n-lab. O labiya ŋɔ maa ti kpambaliba ni a mi ni yɛn sɔŋ o luɣ shɛli o dooshee ti bi nya o dooshee. A yi ni lala n-nyɛ hal gbala. nyɛ bi gbana ni nyɛ shɛli. A bi nyɛ bia a ti nyɛri gbana. A ti nyɛra. Naa mi ti nyɛ ka a yaɣi yaɣi yɛtɔɣ shɛli din a yaɣi yaɣi hali paɣaba maa kɔbili ka di yirina yaa nyin naa a ni tooi zali fukumsi shɛli ka di ti ti nyɛ. Yi chɛmi ka baŋ ka chɛ yim buɣim ŋɔ baŋ domi Dagbamba pun bi tam ka yɛli nir m-pa tuumbu zuɣu tali ŋuni nyɛ ŋuni n-tooi nyɛ naa yaaŋa. Yi chɛmi ki baŋ ni lala bipuɣinsi ata shɛba n-ʒiya ŋɔ maa mani nabi yɛm suhuyini yɛn ʒi ba kuli yi sobili nyɛ hajji ka. To ka yi baŋ ni bidibisi n-nyɛ ya, yi bemi ka maŋ ʒiɛm ni binshɛli yin doli so n-chaŋ mali ka ya. Ŋɔ pam ni yi saɣi ti ka wum ti ni ti zo tuun shɛli maa. Dinzuɣu Yi naai pa paai ŋmani zuɣu shɛm. N mi suhupiɛlli maa bi yi shɛli pahila n daa pola pɔri yi gbaŋsima zuɣu n tuzo ŋɔ ni ʒini ŋɔ. Dabisili n yɛn beni. Dabiɛm daa lan mali ma domin n daa mali taba din tooi niŋ ka yi wum li ka di niŋ ya nyaɣisim. Ka yi mi ti wum ti ka saɣi ti. Ka n yɛn yɛn lab kpaŋsi li ka yi baŋ don biya ni ŋun ŋun ka ti sani tiŋli ni kahigiya ka yi baŋ ni di dabisili m-be m-beni ka n ku labiri yɛra ka labiri pɔra ka n yɛn niŋ kɔrisi ni gbahindi ŋɔ. Hai! Mamani! Ka ŋun ti a chira ata liɣiri. A paɣa maa yi bɔra ŋun kpima. N tuma ŋɔ maa di dahali barika gari a paɣa maa. Tuntumdi shɛba ban tumdi ŋɔ maa zaasa bi dahali barika di gari a paɣa maa. A paɣa maa yi bɔra ŋun kpima. China! China! A wuhimi ni m bi dɔɣi a bia, domi a zaŋ bipuɣimbila ŋɔ maa n-kpe n yiŋ na n duu puuni ka n kar o ka o guui, ka a lahi chaŋ ti zaŋ o kpɛri na n dundɔŋ ŋɔ ni. Chai! Yom ka a zaŋ o yi n dundɔŋ ŋɔ ni. Ka a lee chɛ ka tim maa ka di bi niŋ katiŋ din nyɛ ni bee bia maa o suhu yi ti dam, o yɛn bleed la excessively, o yɛn over bleed mi. Di mi niŋ ka tim ŋɔ ka yɔma n tooi di bia maa nyɛvili. N ka so dunia ŋɔ ni, n ka ba dunia ŋɔ ni, n ka so dunia ŋɔ ni, n ka ma dunia ŋɔ ni, polo ka n lee kuna, o yɛla, polo ka n lee kuna, o yɛla. M bi mi ni kuni shɛli, n ku tɔɣila bi nya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Alaafee ka di n laɣim ya maa. N ni boli ya ŋɔ maa, yi nya ka n boli yi ma pahi. Yi ban bɔŋɔ ŋɔ maa, ti ban bɔŋɔ ŋɔ maa n-nyɛ daŋ. Yi ma nuu ka ti daŋ puuni. Di zuɣu ka n dee n laɣim ya maa. Nyin nyɛ dee kpɛm sani. Ŋun bɔŋɔ m-pa a zuɣu n naan zaŋ yirisu m-pa. Yɛtɔɣ shɛli m-beni di tuya ni yi bo yi daalizanda n sani ka naan ŋmaligi. A mi n-kul nya ka so ba beni o bi ti o ba maa, a bi niŋ din tu kamata ti a ba maa, ka a ba maa ti ŋmaligi naagi ka a naan fabinda ni a ba yiri ku beni n-nya a ni yɛn dihi a ba shɛm, a ni yɛn niŋ a ba shɛm m-bɔŋɔ. Di saha zaaha maa, ʒiri ni wahala yoli ka a yɛn di. A ŋmarila ʒiri m-mi yɛn yiɣisina nti di wahala yoli. Dihi nyama ka n ti n tiɣi viɛnyɛliŋga ka naan labi n Duuma Naawuni na ti tamla n sani. Ninkurigu yi ti paai kaman ni paai shɛm ŋɔ maa yaa, n kpalim bɔrila binmalisa. Binmalisa ka n kpalim bɔra. N zuɣu yi bi dihi ma ka n yi ŋmaligi naagi, yi niŋ wahala pam. N wumda. Nim shɛli ni chimdi tira nim a yi mi ni pahi li bee? Alahichi maa chani ka bin saba zooi di puuni. Nim maŋli maa ŋuna a bi tooi lahi. Nim maŋ maa din a daa shɛli n daa ku zaŋ na nakurili nim din bala n daa kpaai li m-bahi. N ba ka daa booni ma ka n kana ti kpɔra ka daa ma gba a daa bi zaŋ ti o. N gaŋ. Kundi ŋun ni nyɛ nimdi zaŋ ti baa. To a yɛrila a paɣa maa din tu ni o nyɛ baa. No, ma n baŋ yaa kama ti niŋdi binshɛɣu shɛŋa m ba di ŋmanila kama o niŋ bi taɣirili to m pɔhim fɛn chɛm ka m paɣa maa lee chimdi buu nimdi tiri o na ka o ŋubi ba. Sankpaŋ zaŋ ŋɔ maa. Buu nimdi ma dini m-bala. Sankpaŋ maa. Ayi, a nya ti ni ku yɛn niŋ shɛm yaa. Bia sani ŋɔ maa n-tu ni ti kpaŋsi. To a mi ŋun be sani ma ni maa zaŋ o na ka ti gba bo o ka o be kpe. Din saha m ba nima n-lan daɣi a, ŋun paɣi m ma gba nima ni daɣi ŋun paɣi. Din nyɛ o laɣidira, to di ku nyaŋ ti ba o. To a gba kpaŋ maa maŋa, a mi ŋun be samani maa, zaŋ o na ti wuhi ti. Domin nyini m-be dundɔŋ ŋɔ ni, m-bɔŋɔ m-me n-kuli, m mi gba bela yi danyili paɣa n-di pun nyɛ ma maa. Ka a be kpe ŋɔ maa ka ku niŋ din tu kamaata maa n-gari shɛba zaaha gba zali paɣiba. Di zuɣu a gba kpaŋ maa maŋ ka a zo. Man yɛl o, m gba yi o ku nyɛ m paɣ so o suhu niŋ gbaai. Domi a wum m baaba ni yɛli maa, so mi n-kani n-je anfaani. Di zuɣu ku baŋ maa yɛn niŋ shɛm. Man yɛl o, m gba yi o ku nyɛ m paɣ so o suhu niŋ gbaai. Ka n sɔŋ o ka o bo o. Ma mi bi baŋ, a mi yi di suli bi nyɛla o suhu ni gbaai shɛm. Laa bia maa yɛn ni o suhu dii bi gbaai ma, ni n dii bi viɛla. Oh, ŋun sa gbuna maa lana. Ayi, ka a daliri n na bala, o yuli? O yuli Zubaida. Ka a daliri n na bala, a nya a daliri maa ni yi polo. Naanzu ŋun mi n yuli nini polo. Wula, o dola mi kpe duu ti baŋ ni a viɛli ni a bi viɛli. Ma duu n-nyɛ viɛlim. Nini ŋɔ din polo ŋuna di ka yɛtɔɣ shɛli. M ba, a ni yɛli maa ti wumya. A ni deei n suhigu. Tinim ni labi yiŋa. A ni yɛli maa ti wum. Yini so a yɛn bo nyin bo paɣa ʒee yaa. A nya. Laakin gba sabigi ka dɔɣi ka yi sabigi sabigi shɛm maa. M ba, wula ka a yɛli shɛm maa? Ŋɔ n-tooi sabigi ŋ-ŋɔ ka dɔɣi bia ka o mɔha. N-tooi sabigi ka o puli ni mɔha. Ka yi, ai bi yɛri lala maa. Ehe, a ʒiya di ku nya a nu a nu ka. N ku nya a nu a nu ka nyɛ I no go see 5, 5 no dey. Yɛri ku nya a nu a nu ka sili so ka yɛla maa. Di yɛri lala. Ba yiɣisi ka ti chaŋ. Bɔmla bi ʒe. Ka yi ba, ai. A ʒiya labiya na, labiya na. Labiya na. Hey, labiya na. Ni yɛli de liɣiri maa yɛltɔɣa maa zuŋɔ ki ku yɛn pilli. N yɛn zuŋɔ n-tu ni pilli. Na ma zuŋɔ n ʒiya 40 sirim bɛ mo zuɣu mi loori maa kpam ka di ni. Ka 40 ŋɔ din saɣi ba. Kpam ka yɛn zaŋ da yi loori kpam din yɛn zaŋ baa ma yim n zuɣu ni zaŋ taani shoo ti soli ni. Yi zaa nyɛla ka wɔm. Ba ai maa mi ka loori tam. Ya nyɛma yihi na. Abu. Ban ka daa nyin bɔri ni chaŋ ti ti. Loori n shɔɔti maa soli ni maa chi ka n ti ma. Dagbaŋ ka ti be maa, a ku yɛli ni bɛ daa ma, bɛn daa ka daa paagi a yiŋa. Ihi, kom ni kam gba, hal bɛn daari ku di ku niŋ. So kuli yaa. A niŋ ka nyɛ bee ka na yihi bee mi. Naawuni ni niŋ a barika niŋ. Yiri so a wumi mi o, bɔm bi ʒee. Awumya. Kuma ka yin kubu kuɣuli. Diɛn ta kahi doo yɛli so yɛli a bi wum so nyaŋya ka a nya di nya awumya a bi diɛn ta kahi doo a ku dɔɣi bihi ka mali anfaani. Eh? A ʒe bɔni ka a be shɛm a bi deema a bi deema. N jɛm ni yɛri ka di ŋmanila kaman bia nyɛma ka n yɛri zuɣu. O so kuna a so kooliri maa. N yɛli bɔɣa ti da ni yuya ta paɣa ka a nyɛ bɔɣa na yɛn yɛri bɔɣa nim ka a yɛra bɔɣa nim ka a yɛra ka a saha ka a mali ni sheensi cham nimaani. N wula di bala maa. Ŋun bɛ suhu maa so yi siɣi ʒii maa. A gbari lan yɛli ma lala a gbari lan yɛli ma lala. Ai, n bia ka ti bi yɛla ŋuni yɛn yɛla. Ai, m ma ni ni yɛla ka a bi wumda ka a ti gba ni mali ti bina hankali shɛli ti di zaŋ ti a. N baa bi ya Idrisu ni booi. Zaŋ suɣulo. N baa chaɣ Idrisu baŋ ni na dihiri o ma. A na yɛli ma lala bi naanzu yɛn yiɣisimi n kuwa. Zaŋ suɣulo. Eh, ko doo yili maa yɛltɔɣa ka yi yɛri maa. Eh, Aisha. Niŋ ka mali shili ka n zaŋ a kulisi ka n zaŋ a kulisi n ti chɛ ka bi baŋ din nyɛma man ŋuna man ʒɛla a nyaanga man ʒɛla a nyaanga n mi ko yɛ nyɛ nin pahiri o zuɣu ŋuna chɛ ka n ku pahi o zuɣu. A ʒiya niŋ lala ka o yiha. N yihi ŋuni n yihi ŋuni. Niŋ lala ka o yiha. Wumma a nyɛ ma bia ka o be doo yili n bi tɛhi ni doo maa ni tooi yihi o. Naɣila man so n ti bɔra ka n yihi o. O ku kpe yili maa ni maa yaa. Di kotomsi ŋmanila nir ni kpe gballi ni la. So mi kpe gballi ni ka yi. O ku kpe yili maa maa bɛ yihi o bukɔbiga ni laɣisi o bukɔbiga ka naɣila ka da pali n-yi o. O mi yɛn chaŋ gindi ŋɔ maa di ka anfaani. O mi yɛn chaŋ gili o yɛn laɣila yili maa ni. Mali. Amaŋmaŋa. Mali. Mali. Maŋmaŋ yɛn niŋ ni kuli so. Amaŋmaŋa. Maŋmaŋa. Yi ko yɛn yɛli, yi ko yɛn yɛli. Ti yɛli ni dee ni m pahirila m bia zuɣu. Man chɛ ka o be galagala. Man chɛ ka o niŋ ŋɔ, man chɛ ka o niŋ ŋɔ. Be gala, n jɛla boli yoli. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa zaa ka ti yɛn nyin pahiri o zuɣu maa. A di bi pahiri o zuɣu, ŋ-ŋɔ maa naan ku niŋ. Ka chɛ a niŋdi o la ka o yidana maa nyɛ ti nyini. O yɛn Fo maa noli, fo maa noli. N ʒiliya. O ku fo o noli. A mi ku tooi lan zaŋ o lɛbigi a paɣa. M mi gba ku tooi zaŋ o lɛbigi. O ku fo o noli gba. Bɛ dɔɣimi ka a ti ʒiya maa. A biɛli m-bala. A ka soli ni a saɣisi o. A wumya? M ba ŋɔ bi saɣisiri o maa, yɛlimaŋli ka ti yɛri o maa, ka daa di zuɣu ti nya yɛlimaŋli ti ni di yɛl o. Kamani a nimbiɛɣu ŋɔ maa lala, a saha ka o mali yɛltɔɣa yoli o. Asia! Asia! M ba ni ʒe zuɣu, a naan nya ni n lab a namda ʒim. Wama, niŋ ma Ayubu yili maa ni. Kul niŋ ma Ayubu, a ni ku yɛn niŋ binshɛli shɛlikam, yin niŋ ma. Man yɛn ni a niŋ ma. A yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, a saɣimla bia maa, a yɛn bahi o la yoli maa, o ku tooi ʒini doo yili. A yɛn niŋ maa n-yihi o ti labi. Yɛtɔɣ shɛŋa a ku gbibi ŋɔ maa, a ku yihiri a dini ka a je dini ŋɔ maa. A ku niŋ ka o yihi o yi doo yili maa, o yi doo yili maa, bɛ bee yɛn kuli mali o tariti. Yiɣisi chaŋ ti mali shili. Mali shili ka man maŋmaŋ yɛn zaŋ o kulisi. Man bɛ n bo duu ŋɔ, man maŋmaŋ yɛn zaŋ o kulisi ka nya binshɛɣu ti yɛn niŋ. Pɔi! A nya ya m-ba, ti ni yɛr o yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Naawuni so nyini dɔɣi ti zaaha o. Di bi tu ni ti nya din be ka deei din tira ka ku. Kara yiri ma hankali gari. Ai, m ba ma hankali ni be shɛm maa yaa, ti paai ti mali hankali. Ŋuni n-nyɛ o walijira? Di so ti tu ni o niŋ o yubu dundɔŋ maa ni. maa ʒini mi. Dello baare. Dello baare. O bɛ duu. O bɛ duu wa. Alaafee. Chuɣu yina. Bello! Bello bebu! Bello kani! Naam. Yimna. Gama ka tabli kpe. Kuma ne so. Abi. Buɣa bia ŋɔ soya na ka a buɣi. A wuhi ni o kana so bɛ o. Eh? Ka nyin ka m ba bɔhiri ma, a ni bɔhi n so niŋ ka a bu ma? Bɔ o soli ni ka a bu o. Musa poom o tuma ka o zaɣisi kaman yɛra ti yɛrimi ka o ti di vanza na n tooni. Ʒiri ka a ŋmani, ʒiri la ni nya, ʒiri la ni nyu. A so zaŋla pagɔri na boo? Nyini n-kula. Ʒiri la ni nyu, o ŋmala ʒiri, a ŋmala ʒiri. A so zaŋla pagɔri na ka yɛn yɛli ka a bu ma. Nyaa bi nya wumsim maa bɛ o. Wa bi nya wumsim maa bɛ o. Ka a bu o, a nyu amaliya. Eh? A nyu amaliya. A so bu o buri shɛli maa amaliya. Eh? Man bi saɣim bia zuɣu. Kuli nyɛ biɛhigu maa laha. M mali ninkura ka ninkura maa pa ninkura. M bi nyɛ wumsibu ka a gba yi da ʒiri ku be yili ŋɔ ni ka bana a ba maa ni lim o maŋ zuɣu. A ni yɛn gu o maa, di ni tu ni a ba maa yina ti yɛli yɛtɔɣ shɛli din nyɛ bɛ Dagbaŋ zuɣu di bɛ di ni nyɛ tinzun tiŋa. N ni ku yɛn chɛmi ka bɛ kpara ka a yo zama n-naai ka n-naagi ka bɛ lahi yoog a ka kuna ka a mini o ka yi ti beni. Ŋun yima. Yili ŋɔ. Ka lee Ee, fo maa noli. Oi. Ka di saɣiya. Fo maa noli. Naawuni deei suhigu. Ni kuli. Binshɛɣu nyinyaɣ din lee fiɛya. Yi chaŋ daa ma paɣa mana. M ba pun yi nima. Na. Ee, bɛ daa loori ma ba, a ku zaŋ ma kulisi. Chɔfu ŋɔ. Ee, nyɛma bɔn loori. A zaŋ ma paɣa ka a zaŋ loori maa ti ma. Loori kansa. A ku kuli be tiŋ pam, man bi wumdi a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli. A yɛn yɛli yɛtɔɣa, a ku jaagi a naŋgban kam. Yɛli n-yihi ma ni a sani m-bɔŋɔ, ka n yɛn yɛli, M ba Yisa, n ni yɛn bɔhi a mi, taali bɔ ka n tum? Dama n yi kpɛna a sani, a bi yɛn garigi ma. Saha shɛli kam n yi ku kpɛna, a bi yɛn garigi ma. Hal sɔhila a yuŋ la gba sa mini a yɛn boli ma, a ti bi boli ma. Ka n kpahiri noli ŋɔ hal ka ti wum ma. Ka n yɛn bɔhi a taali shɛli ni tuma ka a lee yɛli ma ka n baŋ tum saha. Zaa m-bala. N nyɛ nyɔni. Taali din ka n tum ka a nyɛ nyɔndi ma. Ni ʒi saha shɛli ŋɔ, m bi bɔri paɣa yɛtɔɣa. M bi bɔri ni m mini paɣa yɛtɔɣa kpe tab ni. Oi. Alaafee n ba Yisa. M ba alaafee, m ba din ka n yɛla maa. Yɛm bi bɔri ni mini paɣa yɛltɔɣa kpɛ tab ni. Naa maŋmaŋ paɣa. Ni di zuɣu wula? Di zuɣu wula? Na ʒe ŋɔ maa m malila n yɛla wolisira. Di zuɣu a ka soli ni a bɔhi ma yɛtɔɣ shɛli a ŋmahiri ma maa. Yuŋ paai ka nir dondo chahi yɛtɔɣa ka a ka ti kpahiri dundoli bee ka a kpɛna ti deei n-do gɔɣili la ka da gɔɣ ka bɛ deei bɛ gɔɣ zaŋ deei daɣ tuli maa. Chɛba! Ka nir ku n dooyili la bia zuɣu bee a ku la dooyili ni a ti tɛhirila yɛtɔɣ shɛli ma bee maa zuɣu ka a tɛhiri maa bee shɛli ka a lan tɛhiri pahira. M be Yisa ma Shintɔŋ ka a bɔra? A bɔrila shintɔŋ, m mi ni niŋ a shintɔŋ. Nyin dee yi bɔri shintɔŋ, ni niŋ a shintɔŋ. A wum ya bee o? N jɛnfiri yiɣisima, bɛ bɔri yɛtɔɣa, yiɣisima. N yaa bi yɛli shɛli ka n Wula ka yɛn yɛla? Wula ka a bɔri ni n yɛla? Abba. Ya wula ka a bɔri ni n yɛla? Yiɣisima. Wula ka n yɛn yɛli? M bi n zaŋmi na ti niŋ a ya ka a baɣa ti lan ka o ni. N yi ku lan kpe a duu na n-ŋɔ maa n-lan yɛli, Abba. Ee, a gba lɛbigirila a nini kpa ma. N ku lɛbigi n nini kpa a. N ku lɛbigi n nini kpa a. Abba. M ba ka wula naŋgbankpeeni ti ŋmɛri la? Eh? M ma bɔ naŋgbankpeeni ti ŋmɛri la? To nyɛ bi zɔri vi yɛlimi yɛlimi ka o wum. Amaa lee bi zɔri vi la wula? Ai, wula ka a ti be ma shɛm maa, Abba? Ai, binshɛɣu m-beni yaa. Yili yi beni ka doo mini paɣa sunsuuni nyaɣisim kani, di fitina mali nahindi bihi maa. Di zuɣu man bi yu biɛɣu ni yi ku neei ka yili ŋɔ nyɛ yɛyɛyɛyɛ shɛm maa. Ɛhɛn. Yuŋ yi paagi o ka a ti kpahiri n dindoli wula? Ka a kpahiri n dindoli wula? Bee ŋun kuli niŋ yɔnyɔnyɔnyɔnyɔ m-pun daŋ kpɛna ti doya gɔɣili ka pɔrila deei dagɔɣ sɔŋ maa ni wula? Chɛma! Ka n kpahi maa taali n-nyɛ li. Taali m-bala a ka. Mari n-nyɛ li, a mari ŋuna a ka yɛlimaŋli. Man ma na bi yaɣi doo ni kpɛbu. A bi nya. M ma na bi yaɣi doo ni kpɛbu. Di zuɣu di tum gba ni nyini n-kpɛri paari o, domin ninkurugu m-pa bala. O yi na nyɛ paɣasaribila n-tu ni o kpɛri ni a sani, amaa o ni paai shɛm ŋɔ nyini yɛn kpɛri paari o. A nya o ka yin bi kpɛm paai o ka ŋun lan kana ti la yɛn kpahiri a duu, ka daa di zuɣu ka yi nyɛ yɛyɛi maa. Di zuɣu. Ai, yiri so, yiri so, a kpa kpilli bɛ ka bini, a daa bamini a mali zabiri ka a miya yɛn garigi shɛm, a vɔrila a doli, a dina ti yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa din ka a bɔri di puuni. Ma dini ka n yɛli maa, ka m ma yaɣila doli ka a bɔri ni o niŋ pagɔrisi o bee? Ti na yi nya ninkuri pagɔrisi o, m ma kpɛma, di nyɛ lala ŋuna nyin Ma yɛlimaŋli ka o yɛli ma, Abba, n niŋ biɛɣu m bam hal ni ti lan ʒiniya m-bam bɔ n-niŋ. Ni wula yɛn duli la duli? Eh? Ka duli ka yɛn duli? Di maa gbuna maa ka a yuli hali ka o bɛ ni shɛli ka a doli. Di ŋun gbuna? N bi bɔri tiŋgbani yɛltɔɣa, a wum mi o? N bi bɔri tiŋgbani yɛltɔɣa ka duli m ma ka n la pa ni duli duli ma. Eh? Bee din ka bɔri di puuni? Din ka bɔri di puuni? Eh? Din ka bɔri di puuni? Eh? Ma bi bɔri shɛli di puuni, a ni turi shɛŋa a di bɛ. A ni shintɔŋ bɛ o? Wula shintɔŋ? Shintɔŋ ka a lu bɛ o? Abba. Eh? A bɛ yɛli yɛltɔɣa shɛli. Eh? Shintɔŋ na yɛli yɛltɔɣa. Eh? Mbaba, ala lamuna. Duli m-bala ka lamina ni duli duli ma. Ko yɛma man ba mi ni so deei shinshɛɣu maa ni gba. Ko ti yɛma ni deei ni bia maa ka daa di. Mbaba maa chɛbisi ma ni a chanila tiŋ puuni. Duli mali ma ka labina ni di. Libi a zuɣu ni o. Duli mali labiya gba. N bori yɛltɔɣa. Chɛma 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 chɛma. Hello. Atire, Piɛli. Aba man daa laɣim zɔri amiliya yili la ka a daa ti ma yiŋ direction maa man kamina ka bi tooi baŋ nimaani. Ai n baɣala kuli nyaangi shɛli man bi lahi tooi baŋla ni so ka yɛ yaa yina ti zaŋ ma ka ti kpe. N gindi bi na maa. Ka o gilindi na. Mani m-boonda. Ya mani m-boonda maa yaa miri m mana. Di ti ma jilima, man bi bɔri jilima, kaafin ka man ti yɛn yi yiŋa m-paana kpe, Naawuni zuɣu ban gbani tiŋ puhi ma bɛ yaɣiya. Nyɛ man bɔrimi ni n yɛl a yaa, bulla, bulla ka a bɔri ni yaa, ni a yi mi yi tan yɛla, ni bulla ka a bɔri ni n yɛl a. Ɛ, a ni ku nyu maa saɣidirili m-bala, ka bɔ zuɣu ka daa ni yɛl a maa, a malila ninkpiinsi domin bari ka a bari zuɣu. Ɛ, to chɛ a man baŋsi a yaa, man ni daa be ka a ni be shɛm ŋɔ, man daa na bi bara. N yɛn gɔhi a mi, ɛ, n yɛn gɔhi a mi, ka a taba ka bɛ saagi. A ku tooi bɔhi ma lala, a bi koonirila n yidana. Hal yuŋ la, a so ka o niŋmi ka o yina n-kpe kichin ni ni o ti ti bindirigu, ka m mi yihi namba maa. Hal a fotonima di bela o foon ni ka n nyara. Hal yuŋ a ni yɛn dihi ka tiri o wɛsi shɛŋa maa. N WhatsApp ro maa, a mi la man bi chaŋla shikuru bee a mi la zuuku nyɛma? A mi la zuuku nyɛma? To n yɛn gɔhimi ka a baŋ. Next time. Aisha, la ne. Kuta gula. Gula kuta. Lorin ya. Kpɛm di doli ka kara kpɛm o kpɛ ko kpa. O kpa ni pala. Kuma. No, oh, I'm good. I'm good. Actually, I'm coming from the United States of America. Oh, sorry. Yeah. I'm from United States, America, kind of. Oh, semi smart. Yeah. Nah. So like, I wanted to get married. So I'm a Dagomba guy. So I have to come down here and get my colleague. And the boy like come on pa. Oh, Abba. In the Muammar, Abba. So that we can go back to the streets. Oh, wait. Ai, di ka yɛltɔɣa shɛli. This my car. Oi, a loori n bɔŋɔ. Actually, it's one of my cars. A loori n bɔŋɔ. The loori nim puuni zaɣa yinga. I have them plenty. Wai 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 wai. A loori nim zaɣa yinga n bɔŋɔ. Yeah. Din saha mali la zaɣa bɔbili n bala. O yaa din ŋuna. Afa. Tari n ku suŋ ŋɔna. Okay. Ni yuli yuli n nyɛ bimaŋli zaŋ. You help me? Ni nyɛ bimaŋli zaŋ. Oh, nice, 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 nice. Let me find something for you. So I'm expecting you. I to go can mbala sani yombo. Yes, yeah. Mbala sani. Okay. Aku ye wadi ye do so. I'm very happy. Oi, Anya. Nice meeting you. Bye. Anya. A yɛn bɛ viɛlli gafara jima n tuzo biɛlo kana ma ti tiŋ bo biɛlo wa kana biɛlo yɛltɔɣa shɛli ni yɛn zaŋ sɔŋ a bɔŋɔ biɛlo chief n yɛlila a wajira wasa kana ti yili ŋɔ a wajirisa kana ti yili ŋɔ n ti tum tuun shɛli din na ʒini niŋ bin ku dɔɣi ti na hali ni zuɣu ana mi nyɛli Ai, di sa zama pam. Ka doo yina ti laɣiri paɣa ka o wajira ku yi o yiŋa n kana n ti niŋ ti kɔna na n boli n yɛlila n dapiri ŋɔ yi sambani o sa baɣila nyaanŋa n zaŋ ringi fooni ŋɔ n koolo ka o yina ka o ŋmɛ n gbarigu zaa ka ku di zuɣu ka n ti boli maa biɛlo ka yɛn yɛla yaa a bɔri kusa ka a kana ti bɛn dɔɣi ŋubi Dɔɣiri kpɛma ka o baŋ. Ti bɛn dɔɣi ŋubi. O na bi paali o yiŋ ka di bɛ shɛm maa biɛhigu ŋɔ maa ba ŋun dee ni bi mali li zali bia maa ti ku zaŋ o to. N wo kuli kam na gba ka tin zuɣu to a mi ku kana ka a yi o yɛla ni ti je nyaɣari nyaɣari ya ŋɔ bini maa nyaɣari nyaɣari o ka so kam baŋ ni nyini laɣari o ka di sa ʒiɛ biɛɣu ni a bi lan laɣari o a yi boori o ka a kana biɛlu zaŋ maa niriba na ka ti zaŋ kusa daa yɛltɔɣa maa kpalim kpaa ni nyɛ shɛli. Di ji zaa n kuba. Ka o leegi a paɣa ka a mini o biɛla din bila nyɛ tiri bi yɛn dɔɣi mu. Di ji zaa ka a ku yɛli ma zuɣu ka n tim wala a paɣa ni sa ka a ti tumdi tuun shɛli la. Hoi! Kai jama'an taɣaya. Amin, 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 amin. Naawuni o sɔŋ ma gbubi. Pahamiya sɔŋ. Amin. Ka chɛ yi kpamli tinya. Amin. Chɛ yi daalaafee tinya. Amin. Di nyɛ dooshee. Naawuni binshɛɣu din bili la bi kɔŋ dooshee. Shɛɣu man laafu. Shɛɣu man laafu. Biɛlo Naawuni niŋ abarika niŋ a ni. Ka chɛ ka n zuŋ to amin. Naawuni kpiha duu. Ayo daadamu ni bɛ shɛ ka o ti chaŋ ti kpuɣi yɛla ŋɔ nyɛ o maŋ shɛm ka chɛ Naawuni kuli bi tiri o pini gabiri zuɣu. Gotta believe there is something inside of me. You might say, how could you so fast? Njɛli. Njɛli. Njɛli njɛli ni bi ti shɛm a bi lan booni maa wula a boli maa biɛli man so yiɣiya pam. I'm sister. My sister. Ah, njɛli mi wula. Ma bi lan diri n biɛli. Ka n biɛli ka n biɛli nya. Ka yi a boli ma biɛli maa di ŋmanila ninkuri so. Ko yɛ ma sister. My sister. A silent ma mi. Sister. That's all. Ah, ŋɔ ka ka. Ama. Sister. Yeah. Naw zo ni nya nyar shonga man na jin nya la. Kun ni ma ni mo wa ya ya. Basir nya ga yin wa amma la ida. Anye bo. A malila yidana ka lahi zaŋ nɛma ŋɔ zaŋ na n yɛli a zaŋ ni zali zaŋ a bia maa ŋun yɛn yɛla nɛma a mi ni a yaɣi ni shɛŋa yɛla. Nyama, je yɛtɔɣa a ni yɛn shili ŋɔ maa bɔ ka m paai ni bia ŋɔ n tiɛ ni o bɔrila paɣa paɣa ŋun saɣi paɣa kamani bia ni naɣila a nini nyaɣi ti di mini duri ŋɔ ni taɣi di shili ka m maani chani maa maa mi bɔga ŋun sani chandi di bi sɔri chinchini di mi bi yɛri liiga waɣinli maa mi la O laɣimi. Di bi bɔbiri oh, of course. N diri o laɣimi. Of course. Ka ŋun bi laɣima kaman chana. Ka o bi laɣima kaman chani ti liɣi o taali n-nyɛ li. Ŋun yi bi laɣima kaman chani ti liɣi o. N beli baŋ ni a mala yidana. Oh, ka mɔdi tam ka ti be maa maa. N beli a malila yidana o. Ya mɔdi tam la yidana yidana west la di la niri maa bɔga maa ka o yina USA maa ka bɔri paɣa kaman tiŋgbɔŋ nim. So n je chirisigu. Man je chirisigu. Man Wato ni yɛra maa n chirisira ma. Man ŋun je yɛtɔɣa waɣila kai kai kai. N bia bro di mali vi pam Naawuni zuɣu a ni niŋ a yaɣa yaɣali ninkurigu n nya di bi tuna a niŋ la ni yɛn yɛli shɛŋa ka a yɛri ŋɔ maa laa ka yɛri ka a ni ŋahira maa wula ka wula ka a ku ka a ku yɛri. A bela yili ŋɔ ŋmɛri yɛla ni mi ŋahiri ma n be yili ŋɔ n ŋmɛri teepu n ŋmɛri bi maŋ fooni n ŋahiri ma. Ka a be ŋɔ ka zaɣisi a yidana ka kana ti be yili ŋɔ, ka Naawuni ti yi daliri na ka n chana ka di lan nyɛ problem. O daliri yi maa? Why daliri yi na USA? Why? La. Di chirisiri ma. I don't want any Christmas. Lala. So let me find my way. Lala. My brother. Wala ami. Wala ami. Ai, o bi laɣima. So ka o di fiila ka lala niriba gba zaŋ li ti diri so fiila kaman ka ti ka di lu tibili ni ka n baɣa li wum di chandi kaman chani maa ka chɛ o bi laɣim maa. Naawuni yɛli yɛn lari a chaŋ Naawuni ŋun mɔŋ maa ni. Naawuni ni saɣim bɔga maa su. It doesn't matter because ka yi nyɛ Naawuni. Lala. Yes, of course. La. Yeah. Ka yi nyɛ Naawuni so a ku tooi mɔŋ man daliri. Naawuni chɛ ka n chaŋ ka o ti nyɛ n daliri doo. So a gba tooi chɛ ti bɔhi a dini. Koi! Baɣili ŋun kɔŋko naba ka yɛtɔɣ shɛli baɣili wum. Chɛ, ma mi ni di ku nani, di ku nya anu anu ka ma mi naan ku chɛri ŋɔ maa, bɔbigu ŋɔ bɛ n piiga. Naawuni holo piiga, Naawuni ni yaha, m mi ni o ku piiga. Ma mi naan chɛri maa di ku nani, dɔn di ku nya anu anu ka. Amiliya, maa m ba ni yɛli ti shɛm ŋɔ maa, m puŋ m mina tuma n kpalim ŋɔ maa, dama ni n gbubi o viɛnyɛla. M mi ni ku niŋ amiliya ŋɔ maa n tiɛha nyin gba ku yɛn deei n tuɣila n tumtumsa. Di zuɣu niriba maa di ku tu ni kaman wula ni zɔriba nambɔɣu shɛm maa ka a gba zɔriba nambɔɣu la a wumya o. Because tuma ŋɔ maa ti di bi ʒinda. So binshɛɣu kam man ku ni zaŋ binshɛɣu kam niŋ a nuu ni a wumya o. Ku gbubi o viɛnya kaman like a ni gbubi a ba mini a ma shɛm a ni daa ku gbubi ba shɛm maa lala ka m bɔri ni a gbubi ba. A wumya o. An yɛli ma an wumya ka chɛ ma ti zaasa baŋ bala. Ni miliki ni zaa. Ya falim ka chɛ n ba mi dabisa. Ba ti ku ʒiya ŋɔ maa mala na yaa dee. Ba teemu ŋɔ a ni zaŋ niŋ a nya n suri ŋɔ di tooi dari ba. Ba. Di ʒiya ŋɔ maa n yiri chukadiri so. Zuɣu ko yi dafaani nyɛma ni diri. Yi ma ni ku kpalim be yili ŋɔ maa. O bibigiri ma la yuɣuyuɣu. O ku lahi kpɛna sa ŋuni n-ŋme nyɔhi, ŋuni n-nyo kpaligu. Eh? Abba. Bari yɛrila. Ya ba. Yuŋ. N mini o ku doya yuŋ ka ti je o. N suhu ŋɔrimi. Eh? Abba. Ya ba. Yi ma kpalim la so ya. Bɛ ka lala. N ba Isa, Abba, zuŋɔ ka n yɛn ti ŋubi a, eh? N mini a ku dɔbihi ni n bi zaani ʒe shɛm, ka n yɛn ti ŋubi a, n ŋubi a yihi bo? Bɔ ka n yɛn ŋubi a yihi? A bi mi ni so Ka yɛn ti nya. tiri a baali hali ti yi di mini a sunsuuni ka a bɔni ma soya. A bi mi ni so yɛn nya. Ka a bɔni ma soya, bɔni. A nyɛ ka n kuri la bɛ a ni. Bi wa bi ʒe shɛli. A nyɛ ka n kuri la bɛ a ni. Bɔni niŋ. Eh? A nyɛ ka n kuri la bɛ a ni. Soya maa zuɣu ka a bɔni ma soya maa. A yi bɛn ka di yiri ŋɔ maa zuɣu ka a bɔni ma soya. Ma wumma di saha. Bɔni niŋ. Wumma di bi tuni. Bɔni niŋ. Ma Yuŋ yi ku gbaai lihiro lihiro la bin gbaarigu so yɛn nyɛ o. Ka mi a ku tɔyi N varisiri ma mi. Bɛ ka lala. Di yɛrila. N varisiri ma mi. Abba. Kama ma ti kpɛla yili ŋɔ ka i bɔri niŋ shɛm ŋɔ a di chɛmi kama so ma la je yili ŋɔ kanna. Mi a ku dɔbi ka nina shɛm ŋɔ ka ti yɛn ŋuba. Ma di yɛra di saɣaya a di yɛn ŋubo ma ka suŋɔ ka a di yɛn ŋubo. A yi yɛri shɛli yili ŋɔ maa ni so ka a bɔni ma soya. Di bi tu ni o lahi be yili ŋɔ. Di bi tu ni a yi ku nyɛ o suŋ ma ŋuɣiri mi na ku o kpi ka chɛ ya. Di mi simsi di mi simsi ni ma ti paai di paai paari shɛli ŋɔ maa ka yi ti dɔɣim dahali barika. Ka n daa duhi to paai yi zaɣ yino kam zaaha, amaa yi ma ni kpalim niŋdi binshɛŋa ni mani ŋɔ maa, n yi lihiri n suhu ŋuɣirimi ni ka o kpi. Zalima zalima n ba mi zaa yi zaa yini n laɣim dɔɣi ti yi niriba ayi maa n laɣim dɔɣi ti di zuɣu ti yi a yɛri ni kaman ti din yi ŋɔ yi ŋɔ ka chɛ a ŋɔ maa ti ku tooi niŋ lala ti yaa bi saɣili. Di ŋmana ye, man dee mini a ni dɔɣi shɛba ka ti paai bin paai shɛba ka a bɔni ma shɛli ŋɔ, di ŋmana. M ma di saɣi naan deei so m ma. Di ŋmana n ku du ŋ-ŋubi dɔɣi bihi ŋɔ ka yɛn ŋubi a, ŋubi a yihibu. Alheri shɛli din kpɛra ŋɔ maa bee waa yɛn ŋubi a Di yihi. saɣaya di saɣaya m ma kpɛm duu ti kpɛna kpɛm duu di saɣaya. Abba. Ka di yɛrila a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa domi na paɣa ŋun kuli mali o daa ka lee ŋubi o ni wuya o ŋubi la ŋɔ. Ana bi nyɛmi ana bi nyɛmi di yɛltɔɣa ka a yɛri ŋɔ maa eh o ku kpuɣi o nɛma ka di yi o ni tooi nyɔhi maa ka o zaŋ kpɛna ti doya. Ka a lihiri a kuri ka o ni. Chɛla tin dari tulaale nim tiri o ka o mihiri kpɛri na sa. A nyɔhi ŋun nyɔri zuɣu ka a je ni kpɛri. Aka n suma yi o ni. N suma yi o ni. N ba zaŋ suhuro. N ba zaŋ suhuro. N suma yi o ni. N suma ka o ni. Di saɣaya di saɣaya. Ma nyɔhi maa nyɔhi maa ka a je ŋun nyɔm kpɛri na. Bee ka laa. O gbara Yirisu. Yirisu. O gbara o gbara. Ba ni ma o nyɔla nyɔhi. Ni di zuɣu ka o je ni o kpɛri ni o sani ni di niŋ ni bo laɣiri ti a ka a chaŋ ti da tulaale na ti tim ma. O lahi varisiri ma yuŋyuŋ la ni. Eh? Yi bɔri ni bɔji yo. Yi bɔri ni bɔji yo. Eh? Ti bi bɔri a pochi maa zuɣu n-chɛ ka ti yɛn ti da tulaale na ti ti o ka o yɔɣiri kpɛri na sani. Pa chɛ nyɔɣu maa. Yiri ko sa, yiri ko sa, yiri miɣiri la kpaŋ ka chɛ ma. Miɣiri la kpaŋ ka chɛ ma. Chɛ bi chɛ ko miɣiri ka chɛ ma. Di bala ni kpi ka bi paai di saha. Ni kpi ka bi paai di saha. Ba di yɛrila. Ya ba. Zaŋ binyahari maa ti ma. There is only one love in your lifetime. There is only one love I can only do right. One day love you until the daylight. Mebu, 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 mebu. Amarabra. Kenya. Kenya, amarabra. Wai, an miya lahari. Wai, kuce ka mi. La. Wai, mebu kamza kuce ka mi. Nzo karbe wula. Ana su ka yom je wula. Nzo ko nje ma ko na. Ai, ma na ba je zo sapo. Na ba je zo sapo. Aba kan ko to je ma nan na ka ba nyanga. Nzo a za su ma. Ai, eh. Ka wula ka ta mai shi. Ma je wannan tino, eh. Ka ba shi ka ta mai la. Mani. Eh. Aba ma ga ku shi no. Abin ya. Mazin so dan ne nan wala shi kan fara ma. To nan alashi. Irin to nan alashi. Eh. Waya. Za abin yaran wasu kam na na tibjal mashin. Shal polo. Ja na zan ban mana mun da shi wannan foto. Akbar ma ya. Ya. Kam na tibjal zabjana. Ka kana ti viɛli ma. N zo a viɛli o. Well, thank you. A ka sa ka viɛla. Ayewa. N waya. N zo nyɛma zanza kari maa di bɔri yom pam. N ka na ti viɛli zi biɛli. Bi yɛmi ni bɔga so ŋun kana zi biɛli ni n ti bɔri paɣa. Paɣaba kaman tiŋbɔŋɔ nima. Paɣaba kaman tiŋbɔŋɔ nima. A bi nya n zo. Paɣaba kaman tiŋbɔŋɔ nima. Ai so ka ye a viɛli ma. A mi daashili viɛla a mi. A gba mi daashili viɛla a mi. So yi pa nyɛ ka n zaŋ n chaŋ ka n bukaata maa mali yi zaŋ so ka n chaŋ n bukaata maa ku mali so ka n kana ti yaa viɛli ma. N zo din ŋuna ma so yinga n bala. Zogbeli maa ka n gba zaa di chani maa din ŋuna ti yi chaŋ yi yaa sani maa ka ti chaŋ gba zaa ni chaŋ shɛli. Zogbeli bɔ niŋbu ai ka che ma n yɛla ni chaŋ. Ai ma ŋuna bɔga so n yiɣisiri mi n tiŋ kana ni London a mi yaa na ni wum nimaani lahabali ni London ka o kana ti bɔri paɣa. Kama bɔga maa mini a bɔga di waligiya din ŋuna ti chaŋ man dini ŋɔ maa sani ka ti yi n kpe a gba dini ŋɔ sani bɛ a bi nyɛla. A bɔga maa nyɛ ŋun sani. Double T. Double T. Man gba bɔga maa yuli n bala Double T. Ah, man bɔga ŋɔ yaa o ku nyɛ TikTok dama ŋuni n waɣa ŋuni n bara man nyɔɣu ŋɔ yi taɣali o nyɔɣu ŋɔ ni kai naa nyɔ dama ka o ku bahi tiɛrigu ŋɔ ŋɔ di zuɣu waligi ka chɛ a bɔga maa. N zo din ŋuna n bɔga maa n bala. Ah, dim suɣulo. Ai n bɔga maa dim suɣulo dim suɣulo dim suɣulo dim suɣulo. Nyɛ n kuli chɛri ni n chaŋ ti nyɛ aliheri a bo no chim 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 n chɛ nimaani n jɛ tu. Wula ka yɛn no chim? Dim suɣulo taɣa n bɔga. A bɔga maa ka n bɔga maa nyɛ a bɔga maa bɔga maa yuli n booni Double T n jɛ. Man gba bɔga maa yuli n booni Double T ka o yiɣisiri ni n tiŋ maa kana ti yɛn o bɔrila kaman paɣaba kaman ti nim ban bɔŋɔ nima. Ti nim ban bɔŋɔ nima. A nyɛ ni ʒɛ shɛm a bɛ ni bahi n zabiri maa shɛm to yi chaŋ ka o ti nyɛma gba o na mi bɛ ni ʒɛ o. Nyama naa zo zo di chɛ ka n bina n zab. Kaman wula zab. Taɣa n fɔŋ bɔga. Na zo zo a yuri lala pa. Na bɔ. A yuri lala pa. A yuri ka n chaŋ ti deegi aliheri na ka a bɔ na fan la pa wula. Ka n chaŋ ti nyɛ da aliheri n kana ni ti yɛla ilimi na ku kana a nyɛ bɛ o shawara bi ŋmani ma shawara kuli bi viɛli mani shawara bi simsi ma ka n kana ti mali a shawara ka nyɛ gba ti a mi o mi a mi o ya ya. Ma ni bi mi o maa ni mi o ma ti zaa na chani mi. A bi mi o a mi o yuli Double T ka n gba zaa mi o yuli Double T. Ŋuna yaa o yuli Double T. Ah ah a bɔga maa. A yɛn chaŋ tɔ di lan chaŋ. Tɔ a gba zaa di lan chaŋ tɔ ti zaa wali n soli. Di lan doli ma n gba bɛ n dola bɛ o chɛ maa chani ka n gba chaŋ n chani. Ehe ʒiya ma nyɛ n di pun paai ma na ya ʒiya ka n chaŋ ka kana. Ah di nyɛ ma Ayi. n na ya. Ayi. A yi ʒimi kaman yi. Ehe n zo di a bi mi la nuu wuɣibu hali zaŋ a nuu maa sɔŋ. Chaŋ chaŋ yi chaŋ na O ka jɛba na baari bi zabiri bɔrila n pilli keep. Doo ŋun ni pili keep ka nyɛ gba zaa. Nyama. Di doli ma. Nyama n zo. Yaa di doli ma la pa nyɛla. Nyama n zo. Di doli ma. Nyama n zo take my time o. Ah, n waya n zo. Ama wum ni silimi silimi. You don't hear English. You don't know how they speak English. Me, You I don't see, hear English. You don't speak Kru English. Yes. You speak Kru English. Me. That man also come from London. You can't speak. So let me go and meet him, and so that we. Boga say, see, the Boga say she one who don't know English. Me, I don't know English. Boga to love me. If the Boga loves you, go ask the If the Boga. Boga say, Yusuf, kana na kuwar ma ne bizar zafi din na bala. Din bala an yara mu men gara. Abba yamma. Abba ba. Ka bayyato. Ka bayyato. Wabbi ma biyar shen yi wa me ne biye me mbigera. Mbigera. Man ko fo sonya ma. Ba Yan ya an ya ana yarba ai yarba ba ben garga din German ma ba. Ba ka yan ba. German ma ba. Ko ya zama bi shaka me ne goshi ba. Sulu. Ba zo na wani. Dan yadda ne. Bin ce kana wuce kan ne girma. Da kai to ashirin mun zama. Mo man dini ti sɔŋ mɔgɔ tɛlɛ. Digar la a bila ka da so. Yesu ne. Si songo ma so ni piri wa ba ba. To yu wa ba to dun wa bi di ba. Ko ku jiran ko ko ma. A bi nya, a yɔn zaŋ ma zali ni so nyɛ ni yan ŋubo. O ku ʒini n kukoli ŋɔ ni. Ni yan ŋubo o mi. O ku ʒini n kukoli ŋɔ ni. Mina ku ni dɔbi ka ni maa ti paagi ka yan ŋubo a nyɛ. Yesu mirina. N yihi bɔ. Mma di saɣaya di saɣaya di saɣaya di saɣaya. Man di ni di ti saɣa ni. Gumma ni zaŋa kuli. Labimina labimina yaɣa chɛna. Abba. Jɛn wumma ba. Jɛn ni wumma ba. N zaŋ chaŋ. N zaŋ o kuli a yiŋ maa ni. Ka chɛ yɛla maa man bila baŋ di soli. Ni ku tooi kpɛ tuma ni. Ni ku tooi tum tuma. Abba bila. Laba yi chɛm ka ti mama kama yi albaya ma ti chɛm ka ti kola gbiri pa ti pa di bini ti ʒi tuma ti ko ʒi. Di ku nyaa nuka. Ŋun jɛ yɛm kpɛ yili ŋɔ di ku nyaa nuka. To a ti ku nyaa nuka ŋɔ maa yaa ka a paagi yina. Di ku nyaa nuka. Di ŋmana ni Naawuni ma ni chɛ shɛŋa di ti so nyin jɛndi bɔn niŋ Abba. Abba. Ma a bi zɔri ma a bi zɔri ma kuma a bi zɔri ma di yɛri mi ti pa a bi zɔri ma. Abba. Man ne yi wo ta mo bro jambol. Am mo bro jambol. Kuma ka ye shɛli ka so. Ada miya ne la. Yili yinga maa so. Wannan. Wannan. Am mo bro jambol. Saɣaya ma di yɛrila yili maa ni ma yili yinga maa na ku. Wannan. Abba. Jama jam jam. Ada miya ne luwa. Ma kpɛma ka che ka. E no go see five no dey. Di ku nyɛ anu anu ka. What? E no go see five no dey. Mama yɛ ni ku nyɛ anu anu ka. Sɔgɔ kule. Ayi. Mo bɔ yi bɛ nyɛ bɔn bie. A mo bɔ yi bɛ nyɛ bɔn bie. Kɛ. Wa jɛba. Wa jɛba. Jɛba. Ayi. Ka pumpɔŋɔ sunsuun ka niŋ maa n doya yili so pumpɔŋɔ yi pa je. Buɣum bɛ yili ŋɔ. Ee ayi buɣum kuni maa buɣum yaa yɛn ni buɣum bɛ yili ŋɔ buɣum kuni maa e take fire go e dey fly. Bɛ yili ni biɛɣu kam niŋgbun duɣuli n nyɛli. In the night. Ma di kɔŋ chaŋ kaman zo yili ŋɔ. E ka zo. Naawuni so ka n yɛri maa. In the night I go see fire drop in my room. When I look, it was your mother. So now I go sleep. Ka bɔnche ka o daa pun nyɛ paɣasaribili ka bi neeri buɣum. Ee yili so, so maa daa alibarika, fo maa noli, ka yili ŋɔ maha ka ti beni. Nyin na ka yiko, na che mɔri na ti pili duu gba. Bunjula ni bɔbi a nini ka nin kurili maa bee nin pali shɛli n lan nyɛli yɛtɔɣa bo yɛtɔɣa kurili maa ka a yɛn yɛli ma mimili nyɛma n je yɛtɔɣa Dagbaŋ kpaŋ ŋmahirila bi ŋahaya naa maa do so kuli a bi kuli ka kuwa wahala yɛn nabi bɛ a bi mi la a maa ni so kuli a kuwa nyini yɛn mali o kuli a wahala yɛn nabi n zuɣu zom Naawuni zuɣu zom ni so ŋun nam ni ni yɛla yɛltɔɣa shɛŋa di pala ni aba yuli mini ninni ka yɛra ka di kpɛa nyɛma yuli mini ninni niŋ maa niya nyɛma zom Naawuni nyɛma aya a mi shintɔɣani ai di gbaari ma wula a shintɔɣani dini shintɔɣani bɔrimi man yɛn bila n bɔra man bila n bɔra nyɛma ma a nyɛ dansa ni yiyaaya man delete a face n zuɣu purini ya man a ku man delete a n zuɣu purini man na ʒin tilanti nyɛma n je chirisugu a nyɛ ya man bi lan bɔri zapiɛla ee dim suɣulo man bi lan bɔri zapiɛla di paligi maa a zuɣu suŋ n bala chɛla n gba zaa di ni ti paligi n gba zuɣu suŋ dali chɛla duɣu kpima ku tooi tam taba dim so dim nyɛri nyin nyɛ duɣu kpiŋ n pa duɣu kpiŋ. Man nyɛ duɣu kpiŋ, n yɛn yihila maŋ duɣu kpiŋ maa ni n-ti niŋ duɣu nɛma ni. Nyama n-je chirisigu. A ni mi chandi shɛm man ni di chani ŋɔ maa, Naawuni zaa naan niŋ rakaɣa dibaayi ti ma ni Naawuni ti ma nasara. Man ni pa nya ninvuɣ so maa, man bɔga ŋɔ, man bi nya hal ya ŋɔ tiŋ naa ku tooi yɛma ni n yi m bɔga maa yɛla. A bi mi bɔga maa bee? A mi na bi wum o yɛtɔɣa? Yaa a mi na bi wum o yɛla bee o? Man ni nya bɔga so ŋɔ maa ka a tatabo n-je chirisigu. Min je yɛtɔɣa ya ŋɔ yaa wumma ya a bi nya bɔga maa ka mi bi nya wummi dagba dagbanli ka yɛra maa ka gbe gbaɣili ka siliminsili di chirisima di chirisima. Tɔ wumma tɔ chɛ ka n yɛla ni bɔga maa bɔrila timbɔŋɔ kaman timbɔŋɔ nim a bi nya ni timbɔŋɔ nim ka bɔga maa gbaara ka nyɛri sujuu di zuɣu yaa chɛ ka n chaŋ naa so n chɛ yɛtɔɣa wula wula ai man chɛ yɛtɔɣa bi yɛn ni naɣila a nyuo chɛ n wahi ni o yuli n booni dɔbili tii wai nyɛma a nyɛ bɔga ŋɔ hee chɛ bɔga waa laandi yɛ bɔga waa laandi nyɛma chɛ n chaŋ bo shee dɔbili tii where are you. Nyini. Baga baka wa tɔmi a de kam bo. Di bi nya ma ka yiŋa man yiŋa. Wa tɔmi. Baga baka a de kam. Oi, boka tima yɛli, dobili tii tii. Oi, Naawuni yɛn bɔhi boka ŋɔ tima, jami Naawuni, n jɛ Naawuni ni bɔhi tima. Oi, la ilaha illallah. Aji alaikum salam. Amar habi. Jiŋli ka n kuli yɛn kpɛ maa. Yɛn kpɛ ha n kpɛ maa. A bina chɛ a naan ku paami. Jiŋli ka n kuli yɛn kpɛ maa. Na yiŋ maa bɛ na a yiŋla maa bɛ wula na. Ne bola maa alaafee ka n bola maa alaafee n kuli bola mi ni n ti yɛla a nyɛ yiŋ maa dundɔŋ maa ni a ʒiya bɛ di bɔrila suɣulo zaŋmi suɣulo paɣa ŋun dee kuli doo yili bɛ a bela doo yili suɣulo ka a yɛn zaŋ n jɛma a yidana a yidan bai beni ka a jɛmo a yidan mai beni ka a jɛmo ka i dɔɣi anfaani bihi n dɔɣi alibarika bihi sɔhi biɛɣuni ka bi shɛba yɛn dɔɣi ŋɔ maa ka bɛ zaa wun ti so bɛ daasiba amaa yi kuli doo yili ka biɛɣu ne ka di nyɛ yɛyɛyɛyɛyɛyɛ kudee kudee yi nyɛ galli ma nyin gba mi ni galagala n yɛn nɔ ŋma tɔ di zuɣu ka n bola maa. So a ku boli ma shɛli zuɣu m-bala. Kaman yaa yi tamalinima yi bɔri vuri pam yi ku bɔrila vuri tamalinima Naawuni zuɣu ka n yɛri maa m ba afa ka di zuɣu ka a ku tim na ti boli ma. Ka n ŋɔya a yi nya aliheri n nu di ku tabili maa. N tabila wula n yi dali maa ni kulo maa ka o ba zo n-nya ti daŋ n-nya. O ba zo n-nya bi ti daŋ n-nya. Koosa ka a bɔhi maa ki daŋ n-nya ma. Ka wula? Ki daŋ Ka wula? Bee nyini m-mali di yiŋ? Dagbam kpamim ya ni simli mini kpari ka baɣa yuya kpirigi ni bi vihi nya din be a mini a sim maa zuɣu. Dɔri bi nya n ku wum di boli ma na ti ma n bi bɔri yɛltɔɣa. Wula nyini tooi mali a yili ŋɔ dundɔŋ maa ni? Di saɣiya. Wula? Di saɣiya. Ka daa di suɣi ka n ku be yiŋa ka a tim na ti boli. Di saɣiya a ʒiya. Ma mi la nyin kuri hankali yɛltɔɣa shɛli ka a yɛn yɛli ka di ti nyɛla lala yɛltɔɣa yoli ŋɔ maa ka a boli ma na ni a ti ya. N bi bɔri yɛltɔɣa ka boli ma na ti ya ka bi baŋ n nya ka nyɛ Di saɣiya yee. Di saɣiya. Bɔri yɛltɔɣa. Di saɣiya. Di saɣiya. Yan ŋɔya. Ŋɔya. Di saɣiya. Ka tamali zaa. Ya ka tamali zaa tamali shɛba. Di saɣiya. N kpe ban bi yɛli yuli. N kpe ban bi yɛli yuli. A ti ti yɛli. Di yɛn nyɛla pina kɔbu n yɛn fienima. Pina kɔbu n yɛn fienima. Ka sakuru di bi fienima. A ti ti yɛli. Niman Ti boya ma kan yɛma ŋmashi. Alaafee. Ye a ni daa ti yɛli ma bɔga la yɛltɔɣa la ni n bɔri paɣa la. Ka wula ka a daa yɛli ma ka lan chaŋ ti lan zaŋ yɛli n yi kpɛri la nimaani? Ai, ano man bi yɛli so di yɛltɔɣa. Ma hali a gba fiila n daa niŋ ka a ti wum ma, man bi yɛli a gba. Ai, di mi di ka di nyɛla fiila ŋɔ ŋuna di ŋmani a daa ku yihimi yɛli ma maa. No, na yɛli a shɛm maa din ŋɔ n ŋmanila a ka n yɛli shɛli polo ka o gba wum ma. Man bi yɛli so, ma hali a gba n na bi yɛli a. Bɔga maa ni kuna yaa, o yɛli ni o bɔrila paɣasaribila. Ehe, a ni ʒiya ŋɔ maa maŋmaŋ mi ni a nyu kom. Wai, Abba, Abba, kuli ni kuli ʒiya shɛm. Nɛn zaa, nɛn zaa, nɛn zaa. Abba yaa, nyama, nyama, nyama. Ee, di saha n-nyɛ. Bɔga maa o mi yɛli ni o bɔrila paɣasaribila. O bi yɛli ni ninkurigu ka o bɔra. Abba, paɣa so o ka a zo o noo. Ai, ai. Ai, ŋmari ka gu biɛri ŋubbu, di ka n je bura. Ai, man je bura. Yan je bura. Mini yi kpɛri maa ti kuli zabimi paa. Ti kuli zabila nimmohi zabila ka n yɛra. Eh, kan ya ya, yan je bura pu. A ku chɛ, a gba daa kuli. N je bura pu. Ai, ma ŋɔ ŋuna ka bura pu. Ai, n bura pu ma ma. A ka bura pu. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa. To, A mi bo. to. Ŋɔ, To. a mi nyɛ man bɛn chaŋla tiŋ puuni, a man bɛn chaŋ tiŋ puuni ni nya ŋɔ maa ni lan labi nya. Dee pahi. Chuɣu dee ni di saɣi. Dee pahi. Kuma. Na zo kana wuma. Jirgin ba. Di saɣi, di saɣi. Jam. O ku dee biɛla maa di saɣiya. Man jɛm ka niri biɛri ka bi dira. Amaa ŋun bɛ na diri biɛla biɛla ŋɔ. Ŋɔ maa zaa, n ba ŋɔ maa zaa ka n daa yɛri maa. Ti daa yɛra maa, zaŋ suɣulo, zaŋ suɣulo. N ma do n yiŋ maa ni bahiri yoli. O di beni o tuun shɛli tiŋ tuma ni ka n yi n kana ti ʒi kpe ŋɔ maa. N ma tuma ka ti deegi n tumdi maa. A daa yi chɛ ka o beni, a ni ti ka alaafee, ŋun beni niŋdi binshɛɣu kam tira. N fo ti zaaha di pala nyɛ ti tooi yɛn ʒiya ni ti n kpali maa ni ka chɛ tuma tumbu. Saha shɛli bɛn gba man yi yuuni ni n hankali ku tooi deei li. Ka chɛ m ma ŋun nyɛ paɣisaribila ka bi bibiga hali ka ti kurigi ŋɔ ka ti lɛbi sonya bibiga. Ka di zuɣu ti kariti o yili ŋɔ. Tinzun zuŋɔ a mali a maŋ wolisi maa, paɣa mi bɛ ni gbibiri bari shɛm. Tinim zaaha ti tuma niŋ ka ti chɛ ka kana ti ʒiya ŋɔ maa. M ba yɛla ŋɔ maa ni be shɛm maa, chɛ a ti booni paɣa n-ti o, ti nya paɣ so ŋun gbaai kpamli, hal o ku lan dɔɣi gba, ka ti lee zaŋ o na ka o ti gbib o. Di so ni o kɔŋko do duu. Ka chɛ ti tuma n-kpe maa. N je paɣ kpɛma. Siti, paɣa ti kpuɣi kuɣu maa. N je paɣ kpɛma. Ɔ, nyini ba ŋun ni yɛli shɛm. Bara yom pina kpa bia. Yom pina anu. Ehe, kama ŋun bɔŋɔ. Ni bɛ shɛm maa yi nyɛ o tati o tima. Mama ŋun bɔŋɔ ŋun lu bia. Ee, di saha. M ba n yɛri ŋɔ maa yaa nyɛma ti nyɛ bi palli la daa o n kuwa dama pumpɔŋɔ bihi maa bi lan jɛ de yini ʒimanim maa ŋɔ maa bi lan jɛ bin ʒima maa gili. Bɔra ŋɔ biɛhigu ku saya. O guna ʒɛya dedededede. O guna ʒɛya dedededede. Maa nyɛ n ba yɛla ŋɔ maa yaa. O biɛhi saya. O biɛhi saya. Ba dɔri shɛli din mali ŋɔ maa. O biɛhi saya. O biɛhi saya. Maa nyɛ n ba bini maa. Ha? N baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. O ti laa maa ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka di deei di nyɛ solution. Kam zaa ti kuli ni. Chɛ ŋɔ maa zaa kuru m-bala maa. O beni mani yaa maa loori ŋɔ ni ku ʒiya beni zuɣu la. O yi pii la. O yi pii la. Bia mani. Maa mini pumpɔŋ chandi shɛli ti ni chaŋ kana ŋɔ maa. Suhudoo chandi ka ti chaŋ maa. O yi pii ma ka ti kanna o mi pii ma ka a be ni maa. Zuɣu Naawuni chɛ ka o pii yino. Zɔri n-di pun nyɛ ti di pun bi zaa. Ti chɛ ma.